gyda 132 o farciau, mae clwb Pontsiân. Yn nawfed, gyda 134 o farciau, mae clwb Tregaron. Yn wythfed, gyda 136 o farciau, mae clwb Llangeitho. Yn seithfed, gyda 137 o farciau, mae clwb Mydroilyn. Yn chweched, gyda 138 o farciau, mae clwb Trysant. Yn bumed, gyda 139 o farciau, mae clwb Tal-y-bont. Yn bedwerydd, gyda 141 o farciau, mae clwb Llangwyrddo. Mae gyda ni gydradd ail. Dwi'n lico'r pŵer yma, achos neb tu ôl fi a ddim syniad beth sy'n ennill y ras. Gyda 146 o farciau, mae clwb Penparc a Felin-fach. Felly, mi fydd y clybiau yna yn rhannu cwpan her y diweddar Miss Henllys Jones. Felly, os gewn ni gynrychiolwyr o glwb Penparc a Felin-fach, os gwelwch yn dda.